Kong it nu le pa, ute naute, sanggamte, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona tomno khat kong nei nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Gospel Mate a lian 23, a neu 23 pan 26 ciang hi a. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah bang mu i hiam cih leh, mihoih a kineih khemno thukham hilh siate le Farisai mite aw, kidawm un, ci-in ah Topa Jesu in tua laitakin Farisai mite le thukham hilh siate mittaw bangin gentehna thu i mu hi. Hih Lai Siangtho hoihtakin ah i et takteh, a neu 25, 26te i et takteh, pualam sianthona, kuang le keu a pualam siangthosakin a sunglam na ninsak uh hi. A pua a siangtho mah bangin ah a sunglam zong na siangthosak phot un, ci-in Topa Jesu in thu kum hi. A diakdiakin tuni lungdamna Lai Siangtho Topa Jesu kammal i et takteh, tua lai hun a thukham hilh siate in ah sawmah khat pen a mantakin pia in leng, maselte, masalate, mehnamtuite nangawn in ah sawmah khat pia, mite etteh dia gamtatna tawh lakkhia zo hi. Ahi hangin amaute in bangci hiam cih leh, thumaanna le hehpihna, cihtakna cihte amaute in ah thudol lo hi. Mite hehpihna nei lo hi, thumaanna nei lo hi, cihtakna nei lo hi. Kineih khem in ah a pualam mite et theih dingin siangthosak. Topa Jesu in ah pualam en loin lungsim en hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in tu hun, thuciam thak amah hong pai khit hun ciangin ah Topa Jesu in ah bang eite tungah hong deih penpen hiam? I neihsa sum le paite deih hiam? I neihsa zanglote, gamte, mawtawte ahi zongin ah, inn le lote Jesu in hong ngen hiam? I ngun le i khamte, i suite, i Topa Jesu in hong ngen hiam? Hong ngen masa lo hi. Topa Jesu in bang deih hiam cih leh, ka tanu aw, ka tapa aw, na lungtang hong pia in, ci-in ah Topa in ah eite i lungtang hong ngen hi. Tua hi ciangin i pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta a hing den Pasian, na khempeuh a bawl Topa Pasian in ah bang na gen ngei hiam cih leh, Samuel kamsangpa kiangah, Samuel aw, nang in ah a puatham na en a, ken a lungsim tawng a sunglam ka en hi. Tua Jesse ta a thahoih, a melhoih, a upa sathau buak kei in, ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, aw, Jesse kiangah na tate om lai hiam a cih ciangin ah, mualdawn a naupang no khat tuucing om a cih ciangin ah, tua pen David na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian pen in ah pualam en loin lungsim en hi. Farisaite kineih khemin, mi muhna bangulh lianpipi bulhin, tunna sangah tu nuamin, mite in sia aw ci ding utin, thukhamte hi thei zahin mite muh ding a zui-in, ahi hangin ah a thupi penpen a lungsim tawngah itna le hehpihna nei lo hi. Thumaanna le cihtakna nei lo hi. Tua ahih manin ah mizawngte neihsa pen a suhnate uh a kilawm loin khembawl, a suhnate uh pen Topa in ah mu a, a lungsim uh pen sung uh nin, a sunglam nin mahmah in, hankhuk tawh kibangin, han pen a pualam siang sitsetin taih kizutin kang sitset a, a sungah a ui mahmah misi guh le misi i bangci ding hia, a sa a muatte om in ah kihuai mahmah hi. Tua tawh kibang hi, ci mawk hi Topa Jesu. Tua ahih manin note na kikhel kei uh leh vantung gam na tung kei ding uh hi, na lut kei ding uh hi, ci Topa Jesu in ah. Gimna na thuak taktak ding uh hi, ci mawk hi. Tua ahih manin tunin ute naute, hih Farisaite in ah Topa Jesu a mawhna hong zong thangsiah, ahi hang Pasian tapa ahih manin amah awk lo, aman thei lianlian, a man lo mawhsakna thukhenna tawh amah a that zo bek hi, a man thukhenna hi lo. Pilat mangpa in ah, a mipite, a siampi liante, a Farisaite, thukham hilhsiate a kihtakna hanga a piakhia bek, aman zong a mawhna mu lo. Mawhsak thukhenna thuak bek. Tua ahih manin a sunglamah thuman lo tawh na sem, mawh lopi khat mawh hi ci that. Tua ahih manin mizawngte neihsate, mizawngte thudon lo. a pualam kineihna, a pualam sianthona, a pualam kanna pen a thupi lo a, sunglam sianthona thupi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu in tuni-in ei Khristiante, Pasian tate bang hong ngen hiam cih leh, ka tanu aw, ka tapa aw, na lungtang hong pia in ci. I lungtang khempeuh tawh i Topa Pasian itin, i lungtang khempeuh, i pilna, i siamna, i hatna khempeuh tawh Topa itin, Topa piakhia in. Eima pumpi i ki-it mah bangin i vengte, i lawmte itin, itna tawh na sem dingin ah Jesu in sunglam siangtho in ah, tua khit ciang pualam siangthosak ding deih hi. Tua ahih manin ah hih Farisaite le thukham hilhsiate kiangah hai a, a pualam na siangthosak mah bangun a sung zong na siangthosak photphot un ci. Na sunglam uh siangthosak un ci. Tu hun ciangin ah ei Pasian nasemte i hi zongin ah, ei Khristian Pasian tate, Jesu nungzuite tuni-in ah i nuntakna ki-en pha ni, ute naute. Tua ahih manin ah a pualam sianthona pen Topa Jesu in kihuai hi, gimna thuak ding ci mawk hi. Tua ahih manin i nasepnate a pualam sianthona sangin i lungsim takpi tawh Topa itin, Topa zat, i lungsim takpi tawh mizawngte, migentheite ahi zongin ah, Pasian nasemte ahi zongin ah, it takpi in i lungtang Topa piakhia in. Topa pen hong piapa hi, a la kik theipa hi. Ka nuntakna Topa nang a hi ci-a Topa zahzah a, amah muangin amah hong sem ding hi. Amah muangin amah hong honkhia ding hi. Amah i muangin amah in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin amah i muang ding, amah i up ding, amah na i sep ding, amah i it ding, itna tawh na i sep ding Topa in ah hong deih hi ci. Tuni Lai Siangtho Topa Jesu in ah tuni Lai Siangtho sungah eite teltakin hong hilh hi, ute naute. Tua ahih manin kineihkhemin, mate, sum le pai deihna hang ahi zongin ah, lunggulhna hang, min le za vang deihna hang tawh Pasian na i sem kha hiam? Tunin pualam sianthona mite i pahtak ding bekin na i sem kha hiam? Jesu in a pualam en loin a sunglam en hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in, na lungsim tamkhamsak in, na lungsim siangthosak in. Lungsim siangthote in ah, mualtung thuhilhna sungah gen mah bangin ah, amaute gam in vantung gam hi ding hi ci, a siangtho mite gam, vantung nopsakna ngah ding ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in zong lungsim siangtho in ah tuni-in mizawngte ahi zong, tagah lubawkte, migentheite ahi zongin ah, pawlkhat zih le a pawlpi a ding ahi zongin ah, Pasian nasemte ahi zongin ah, i huh i panpih takte, mite in hong mu ding, mite in hong thei dingin ah, tungsiahte in hong pakta ding, siate tote in hong pakta ding, siadawte in hong pakta ding hi lo zaw in ah, Pasian i sepna hong mu a, i lungsim tawngah Pasian, aw ka tapa, lungdam sing hong cih ding thupi hi. Tua ahih manin ah mite a kilang thei thei a sep sangin ah, a kilang loin Jesu in hong theih ding i lungsim a sianthona tawh i piakkhiat ding thupi hi. I piakkhiatnate thupi lo a ci ka hi kei a, i piakkhiatnate ahi zong na khat peuhpeuh, lengmasel nangawn, masala nangawn, mehnamtui khempeuh sawma khat a manman a piak hang Topa Jesu in ah gimna na thuak ding hi. No Farisaite, thukham hilhsiate na ci ziau hi. Bang hiam cih leh thumanna le citakna le itna, hehpihna na nei kei uh hi ci. A thupi penpen ah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim takpi tawh tuni-in thuman in i omna mun ah siangtho in, Pasian itin lungtang piakhia in ah, aw Topa, hih ka neihsa neih le lamte, sum le paite, ngun le khamte, ta innte, mawtawte, leitangte, cih thadah ka nuntakna nang a hi lo hiam Topa? Ka lungtang kong piakhia hi Topa. Ka lungsim khempeuh, ka pilna, ka hatna, ka siamna khempeuh Topa nang kong it hi, nang kong muang hi Topa aw. Tua ahih manin ah, aw hih lai-a mi gentheite, mi zawngte, meigong tagahte, mi cimawhte tuni-in ah, i huh ciang, aw Topa, nangmah kong pia hi, amaute pia in kingaihsun lo in, Topa nang hong pia pa hi a, a la kik thei pa, hih ka neihsa sum le pai nate cih thadah ka nuntakna nang a hi mawk ahih teh, aw Pasian mipa, Pasian nasemte ka pia, aw Topa kong pia hi. Jesu in kei hong pia a cih man, Topa i lungsim takpi tawh i piakkhiatnate, Topa Jesu in kei ci-in ah mizawng khat i piakkhiatnate amah pia na sa, ama nasem a neu pen khat tui sikhai khat i suah nangawn kei hong suah thaman pia lo a ngah ding, Topa Jesu in ah Mate a lian 10 a neu 42 ah ci lai. Tua ahih manin ah mizawng, mi genthei, mi cimawhte i huh ciangin, aw Topa, lungdam a ci, phalna tawh, Mi Siangtho Paul uh citakin ah phalna tawh i lungtang pan a hong luangkhia, phalna tawh i piakte Topa in a siangtho a namtui in hong sang. Bang hang a hong sang? Tuni-in ah i lungtang pan a siangtho, i lungsim siangtho a, lungsim pan a i piakkhiatnate Topa in hong sang hi, a namtui a siangtho in hong sang hi. Tua in ah tuni-in ah tawntung vantungah i go khol hi pah a, go pen kikhol khol thei ahih manin ah Mate a lian 6 a neu 19, 20na sungah a gen mah bangin go pen i nuntak sung kikhol khol thei hi. Tua ahih manin ah tuate i manawh ding, vantung i tut ciang i san ding thamante leitung cih thadah. Tua ahih manin tuni-in ah eite in ah Topa Jesu hong gen mah bangin ah vantungah go i khol theih ding thupi hi. I lungsim siangtho ding. Tua khit ciang i puatha i pua zong siangtho ding Topa in hong deih. Lungsim takpi tawh amah it ding, lungsim takpi tawh Pasian ta, Pasian lim le mel sun a a bawl mite i huh ciangin ah, aw tuni-in ah phalna takpi tawh pia ding. Pasian i piakkhiat sawma khatte zong phalna takpi tawh Topa hong pia pa, a lakkik thei pa hi ka nuntakna, hih neihsa sum le paite, ngun le khamte cih thadah ka nuntakna zong Topa nang a hi ci-in ah sawma khatte pia ding. Tua khit ciang a piakkhiatna, huhna, love gift-te ahi zongin ah, i Pasian nasemte i piakkhiat ciang, aw Topa, nangmah kong pia hi, mihing pia kingaihsun lo ding. Lungdamna, phalna takpi tawh mizawng mi gentheite huh ciangin zong tua bangmah in ah Jesu tungah a sem mah bangin phalna i lungtang pan a hong phulkhia tawh piakhia lehang, tuni-in ah Jesu in ah kei hong pia ci-in lungdam mahmah ding a siangtho ahih manin ah i thaman san ding tam mahmah ding hi ci-in Topa Jesu genna thute, hih Lai Siangthote phawk in ah tuni-in ah eite in ah thumanna, cihtakna, hehpihna, itna i lungtang panin ah nei in ah puatham bek siangthosak in lo in ah, puatham bek siangthosak lo in lungsim a siangthosakte, Farisai mite le thukham hilhsiate bang lo in ah eite i lungsim i gamtatna mite in muh ciang Jesu nungzui ahihnate hong theih nadingin itna khahkhia in ah siangtho nuntakna lungtang siangtho thei dingin a zakha a ngaikha mi khempeuh tungah Topa in a thakin ama kammal thu tungtawnin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi.